Tæ ini i Miss toh i Miss u yoh nyngkong ne ha ka Miss Umsyngki kamwa da booh i ha kani ka bynta tæ. U yoh jingklam i chi kyntien kyntien na i Miss u yoh nyngkong ha ka Miss Umsyngki. Chi Miss, kyntien chi kyntien iwa klam na phi. Kamnu sa. Hello everyone. Em hi sñiaw toh wa em hi u poi pyrkhat le wow yoh ka winner. Am bai i doh yap yong nga le em hi ki. Tæ itæ, tæ u ong le ya phi waroh ki para khon khro khyllood wow u i him bynta lang phi, pynyoh ya i sap i yong phi. Tæ na liang yong nga itæ, khublei chibun. Khublei ya Miss. Tæ sñiawbha paralok kinu kinu da dei phi da sa wi nek thai ki stad u lai ki stad u ye tæ khodan ki ha kanu kanu ka bynta ko rah ki nani chakhmat. Khublei chibun Miss. Bye. Katæ u yoh jingklam i na i Miss iwa yoh wa ar ha di bynta wa di chi bynta ha ka Miss Umsyngki. U yoh jingklam i na ki chi kyntien kyntien. Miss, jingklam i. Hello, waroh phi, nga da mano kam ka nongjop kawa ar ha ka Miss Umsyngki 2026. Tæ neiliang yong nga, u pynsñiaw cha ki contestant ki wym em ye u jop, ym hoi sñiaw yamrem, hoi sñiaw duh jingkyrmen ki, wa dang ku chooh ki chakhmat, nga le ym hoi toh u sarong nga, u dang yai lai chooh o chakhmat. Thank you.